الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kuwasan baniyan kabalik-balik bisarahin natin ang hadya pagsarang suporte si Allah subhanahu wa ta'ala niyan kianisab kitibi natin ang pinagkaswa pinagtimuk-timuk ko Allah subhanahu wa ta'ala si waktu itu natinin si sabab kalabihan Allah subhanahu wa ta'ala do si antara atiri etinen tanda magkasilasa karena Allah subhanahu wa ta'ala bisan sa luwal tet si beliu kagkasuan tet hindi. Pusang banmiyan pagsukuran tiri sa Allah subhanahu wa ta'ala hin may kapong talihan sa agama Islam. Ako ted ponen ibu-ibu syukur ko sa Allah subhanahu wa ta'ala hin mian pegge tiya ni kitibiga tininggalan ga pinasakaran weme kipong tanihan tendi weme keguruhan tendi weme keulamaan tendi samian tiya ni siya magganti-ganti maudu magganti-ganti kahalan magganti-ganti itinangurungan kitibi ngakahan kitibi noan kitibi pasal yene kahapan tibi amban peg dunya tibi labi-labinen bang peg akhirat tibi atawa bo tibi mole kudyo hadarat Allah subhanahu wa ta'ala gani tu dia ako lang si kitibi agen elew sangim tiya na kitibi hetinen inasoan we di bang dalilan mamanganin na yaitu etinen asal patut pagsukuran tendi sisi na kemon parangan-parangan ituin mga kangakahan kita hindi etinen kalabihan yan pag-aagama tebi duk lebi-lebinen etinen pagsukuro tebi sa Allah subhanahu wa ta'ala hinsaban etinen me kahalan lay kalaninin bang dumain natin ang taufik kabayaan Allah subhanahu wa ta'ala pinihinang we na sikitiri me yene me kahalan to kalabihan to ang bandambuwa perembuwa na gayito tihinang tin so nagawa ang bansarabaniin tabalik bisarahin ko salawat magbalik-balik asal ibu-ibu tad sukurtin bi sina keguruhan tin ito lebi-lebi na natin ang syukur si Tuhan Tabi Rabbul Alamin. May kipong taniyan sa agama Islam, ako legado tanto niya te pengurong ko si kam. Tagi ako to hetinan bilang asal pakalikala de hadja. Tagi ako dambuwa asal ga niya pangalab-ngalab ko gani panghati ko. So nagawa tagi asges kun sa miyan nagtelep do kay kuhin natin ang pakalikale. Niyan bang niya asainin hetinen ine pagtipon-tipunan. Melingkan si tanda hetinen kagtabang tinabang pagyaito ye pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala hin pangandakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bang ye makahap si kita hindi iri na at pagtabang tinabanganin sumagawa bang ye magalaatin atawa me minggay meke hapsi kita hindi amban pagdunya layong pag-agama sa amian na dinak kita ripeli amban me kahalan lay.
Ang bansa banian me kepungtrihan sa agama Islam. Tagi ako ga dia panghati ko. Ga niya ilmu tapangurung ko si kam. Ko ne tebisara hitiden miyaan me kaguruhan tebitu magganti-ganti siya. Naagen nito tebisara kemon. Ilmuin, lebayan ilmuin, lebayan pagtuhanten bi, lebayan pagdunyaten bi, kahapan pagdunyaten bi, kalaatan pagdunyaten bi, kahapan binoo tibibang kitibol ito yung hadrat Allah subhanahu wa ta'alahin, duk kalaatan na ni sabsamiya an bangit hinangten, bakas nito kalete bihitinan magbalik-balik bisarahin sa amin sime, amban me keguruhan ten bi, tudjukit tibisamiya, pimesyad na si kita ito. So ako to bilang mian bisan pinte bakas me tibisar na me parkala to atau ina sung me tibisara ko to nairo ini do tendi mian ko na bisara Quranin mian kapit nagtes bisar magbalik-balik tigayen magbumpat kita hid bisarian ko na tibisarahin sa mian inan bisan balik-balik na etin tipet nagtes pilesan sa mian si bakas bakas tibisarahin. Ire, binisara ko ang manakuhin, kuituhin na tinin ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Inakahan kita vi, inin tumasab kumula-mula si Gedhawaran kun, niyaan, tekelebi rukuti ani atagu asi, niyaan luko si, sasapo bang inin, tekelebi ruku atawa inin, ninggal ko kama bumanang. Okay, takalero. Ti ania pagwa si ano po na alhamdulillah okay bang takalero sa niya. Niya bisara Allah subhanahu wa ta'ala pagay waktu tan sa sumpok na buwa itinan miyan tambal duki tiwi enin pagetinan pagjanjanten di. Pero Allah subhanahu wa ta'ala bismillahirrahmanirrahim si surat Fussilat. Innal ladhina qalu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. Ito si tagas-gas kun sa amihan tumasab ko sinhabaran kun mula-mula kinakabtagan Allah subhanahu wa ta'ala to. Pulang maglabi bisarato inakahan kiti Allah subhanahu wa ta'ala bang dalilan yene manusia mag-anak mateto esanian etinen itu pinturo amban meteto asi anak nilanden atau apeno supaya tinoan kita mateto aten sanian yemen hinang makahatin yemen ginaghinang si kita hindi Yemen bisara mateto aten, ina aten lukama aten sa amian, agen-agen, dinakitiri asal patala si hinang menggay maghap si kita hindi. Atawa si hinang mekebo-obo kita hindi sa amian, labi ni sabsampay pinte, duwe mateto ate atau pong pinaiti atau hali usbawarista sa amian. Nito, mian inakahan kita, wallahu subhanahu wa ta'ala, tinain mian niya binisara tinang elian ne ko itulus sikite bang manusiain tinain basag mag-agaman ato bang ne manusiain tinain tekite wa ustad ne tinain naman kisapit namang may ulama bisan duhad siya puri-puri ustad atau puri-puri na makarak magtablig na kuwi tulus sigitibi pasaplag na magdawahin sa amihan duman hadja may kaulamaan sampai makarak sa amihan
atinan niyan asra daw magtag na pe nayo na sa naglugto nagnuhot atinan samian pagite si mahadjana asal bu na bang siya atinan magdawa ni magpasaplag na si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Lewis iyan tahinang nelian pinain istiqama. Istiqama ni manusia lay si pagibahasa, pagibadat atau pagdakwa tudyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lewis bennal natin ang bisralay sayen bang nakitiwingite magsambahayang magdarawa magtuntut ilmu asamian hinang nanikemon na naganta makapsiyahin pag-agamanin tinan makazalin inenan istiqama tinan istiqama bisaratu amban Allah subhanahu wa ta'ala umus bangin manusia sa ikahalanin janji sin Allah subhanahu wa ta'ala tudyo siye bangsayin manusia in sifat din ne ta-apply de tinatauhan we de lumabay siye ang banlilibayan pinain istiqama ni azanji Tuhan tudyo siye ina bisaratuhanin atau pangazanji sin Allah subhanahu wa ta'ala tudyo siye may manusia lay tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun sine yeyen harga ne manusia yene me kaamene ko me ko ituto ka insyaallah titinen kami petut na si kaam titinen magkazari na inenan manusia na sa ini kakahinang nen kaamlu istiqama sa Allah subhanahu wa ta'ala istiqama daraw kita pisi bang ina hinenan istiqama tigyan niya ito supatante ampat niya siya na sahabat to ngakahan ngakasikit inenan sin istiqama inenan sin istiqama yene manusia istiqama ruksarta lamud lesi janji Tuhan mian sisiye bang umabot sa inin kahalan pag-agamarin. No, okay na asal kita beka to asal ba na jakam yan asal ako ted po yun asal pembahagi na yan asal magsasa ako rok ano ko so alhamdulillah na bisan sayin na inapat-apat na dyan tag na nagdus-dus siya kaampat khalifatu yan si Abu Bakar duk si Umar duk si Uthman duk si Ali inenan pinda istiqamahin si Allah subhanahu wa ta'ala bang ke mabaya ngaplay keenan istiqama tudyo Allah subhanahu wa ta'ala mag-aga masumegwa atin ne niyan subay ke patatap الثبات على الإيمان والإخلاص في العمل وضاء الفرائض سويت وبتاتap ini paghinang nulay asa karna pagkahagad pag-iman to Allah subhanahu wa ta'ala busbus umus wal ikhlas demikian paghinang nulay karena ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala ina ikhtibar ina sa men testing penulay wa Allah subhanahu wa ta'ala tudyo kao magsabar kayo pengajanji Tuhan kauhin pimayed ni sabar nulay ni surga Allah subhanahu wa ta'ala nakatuhan di pagsabarin kabaywan ina penesting wa Allah subhanahu wa ta'ala sige tabi wala na beluwannakum bisayin Demen aja ina sanian. Us prema din bangkuin ke pagsabar tabi rin pusan ayatin. Obashirus sabirin bang sine nake sandalin bang pinitekkan sa amian kamate. Pinitekkahan sa amian arta de inanan. Pinitekkan indaginis de Allah subhanahu wa ta'ala bang ina tabi sa manusia ate. Na bang ito tahinang tendi keenan
Taam kainan kita istiqamah tuju Allah subhanahu wa ta'ala atau istiqamah ni pag-agamatin bisa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagwa, me kepong tinayhan, banggai ko binisarato, ito naman bisarako, taalipan ko ito naman bisarako. Sumagwa, sine, nagbisarato mga kanikitay, bituyen, khulafa'ur rasyidin, ampat siya. Kiro bisarainin. Magsikitek kaayatin sa amin, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinawil wede, Bekat po lepas po sa bato atau watik leber po. Ano okay na. Ubus pa suno pe. Dumen nem akulapay na misrato. Ano na ba matusi? Dedete ide orasin. Bosales eles anul ko sa sambu sa sipok ng buwa parehin ko. Ko ito to silos ko sa sipok ng buwa na 4 minute sumagawa. Niyan, bisa lipit ko diri tenhadja. Niya inakan kita may dambua may kawalaban sa niyan delo man kita videlo mabesi sa niyan. May kawalaman tabi. Sedia ang badana may taarifan. Yan may niyan kulapa ampat tu. Dembuli amban siye. Inakahan kita wede mankin manusiain keenan istiqamah tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Sibag agama Allah subhanahu wa ta'ala, sumagawa at tepayhala wene atas 10 parkala tu si iye. Banggay tepayhala, banggay tehinang ne, banggay begsifat, sisipat 10 parkala inin. Buna bang iye, dumen hetinen, istiqama pag-agama ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam. Kita turut bisara. Taglatag na, manusiain bang mag-agama ne, bang magsambahayang ne, bang nagpuwase ni, bang bakas makapaghaji ni, bang bakas magzakat, tetunay na mula-mula rukun Islam yan na limele. Demikian nagkituntut ilmu na makahati na si ilmu. Yan makahati na si agama sa amin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa at ni mantin iye, niya alamat na alamat manusiain istiqamah tuju Allah subhanahu wa ta'ala si pag-agamanin. Sumagawa at halaan na tusi niyan baran ne si manusia lay yene niyan dela nen sugay gay pengelimut ni si sawede atawa sumay bang pamisara na gay peddi si sawede sumagawa bang makibisara iyan makipesa bato tebiya niyan manusia iyan bisan mag-aga mag-istiqamah tuju Allah subhanahu wa ta'ala bang makibisara palas pe abman puno bang etinan palagtik dela nen asal gay erune gay niyan inibinin gay niyan kontrol ni dela nen samihan sampai pengelimut na usal ni samihan dela nilay bisan manusia ato mag-agama dumen istiqamah tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Ubus itinan maksudto asal dela in gay inusal mula-mula peg namima peg viva etinen pengelimut sumagawa kay hala at bidala aten bisamihan amban me iyan bisara mag-asel si sewe te banggay tegitewe banggay takalewe pero Allah subhanahu wa ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'da etinen na iyan bisarahin nagkikitewine men misara gihap si sewe tebi si waktu takalewe de bisarahin gihap tujusiye si kedua suway manusia yan al-ijtinab an su'id dhan ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm sumagawa gay meg inenginu bang niya sa amin meke niyan ito bisara peg niyan meke ajayp nada etinan ine niyan da iye bisan di pwede bisarahin gay pe klaro pepida ni pin asal ben na lesyon nagawa kanal ni enga niya kebenal ni bisarale nabisan pinti ang ngelutu kupia ngelutu tusulgan dok kinain kaatuan ni ustad ni samian sumagawa misara ambanyene kanal di kana kebenal ni manusia iyan inetala ambanyene bisaratu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Ubus
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wasu'idh dhann fa innahu akdzabul hadis. Yene mangara-ngara ato ga tahinang lu de ketinang saman subay importantin dan hinang tibira na tinen niyan bisara tibi da patala na kiti on me bisara lay tegeni sa dusta na bisara bang kita bisara ketinen ini ara-ara tega ga to atawa niyan kanal-kanal haji bisara. Siketelu al-istinab anis sukhriya inintad ke pong tinihan sa agama Islam. Mula-mula tewa manusia intusi etinan kitri si Isratu. Yan pehel ni keo amban ngusa-ngusa ngendewa sa wedo. Bang keo ni alim, bang ni keo doktor, bang ni keo engineer, bang ni keo etinan miyan ustad. Atau bang na kau da'i, bang na kau mian kari, bang na kau inasamihan. Lebi-lebinin bang kau dayahan, duk bang kau hapler, duk hapden desamihan. Yene mapas dendehin, duk yene mapas lahin, duk yene miskinin, duk yene mang mesekihin samihan. Ga na niya martawat nutudyo siya. Pagyain lang kau darasat unang bansiya. Hap kau bentuk unang bansiya. Lelan ni perente ne, duk dayahan kyo, bukong tinayon miskin. Gana guna na yan, manusia yan, gay, ine, niyan, daki patapit, ulo sa siya, gado niya, ine yan, gado niya, niyan, hetiri at tawagan niya, darasat isang yan. Tebelit ko, tebut ko riboy, makakali ko, takalawe ko bisar da buwa, pong tinitib, gurute, bikalasan, yene pasal nakanak yatim. Tiya ni sabniya pegua si anu ko tekele biru ko tawaga. Okay ne. Heten bang nakarak yasa pag adatan TV bang hetinan bang ene betatuan nile bang anak yatim lay. Nakarak yatim lay pinin guru te biruin. Anak ilu lay. Mismo bisan betatuanen sumegua ine mian ene sa ine lay. Pag-ibrisrahin bang matay niyan inibinin, niyan samanin, nani anak iluin, ubus sa inin, atau pamilya na sa di, ang mansamanin, pag-asamanin gaan pag-manusyang alay, gano'n na hagaan bunat sa miskin, ginapagandatan, magis abang anak ilulay. Na, tus inin, hetinan, tayo ang kita, sukriya, niyan inibinin, ngusa, bang hadja, hetinan, initinang tendi. Niyan, usa-usa at tibi, may amang gana bentuk nen, may amang miskinin, atawa may aasamian mapas bentuk nen, tegye, kita biniya, bentuk tibi niya, uri iti dilad mulawanin sa amiyaan, busewe itindiga niya, buki tibi dayahan, busewe itindiga niya, buka am haplel lahap den de sa amiyaan, buki tibi hitin pas bentuk tendi, ine ngusa kita bisa manusiali atau dia anti manusiali gani ine gani harga de si kita manusia samian uspin Tuhanin dakam meghirang sayen ada kala manusia le bisan pas bentuk nen atau bisan miskin bisan gani ilmu ne ko ilmu bin ga menjadi alim ga menjadi doktor ga menjadi muallim engineer ga menjadi ini na samian mastal niyan ustad ini ga sumagawa iyo do pwede sa bag-agamanin bangtek ka bag-agama sumagawa bangtek ka pagsambahayang bangtek ka pagpuwasayin muwa sa bangtek ka pagsakatin bangnya sin na magsakat bisab bisan negarayahan hinang narusad kemon ko hinang ene may mahap na kompleto lay kumus adakala bisan usa-usa tibi dewa ante digara darajat ne adakala bangsa Allah subhanahu wa ta'ala kita uhanti ini kau hati hap pe abban kita bidarajat nanti Allah subhanahu wa ta'ala hap pe abban kau oke ulama hap pe abban kau oke doktor hap pe abban kau oke wakni etin kame dayahan samian ini bang manusia lay samian inen gabek kat paganal nanti Allah subhanahu wa ta'ala samian bisa nila malama mas nagsukur peye niya pepita si basal miskin niya tabisara wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegepin ni ako etin miskin mula-mula ako sabi debu ang anak miskin
Pin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iten di kobe periawa te al miskinin pege kiti hidayahan ne kerasin tebi. Pin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadkhulul fuqara al mu'minin al jannah qabla al aghniya bi 400 am. May kipungtinan sa agama Islam. Ang miskinin ga'liya tinilaw siya arta de. Sumagawa pinasik. Wallahu subhanahu wa ta'ala tabot si ilaw kamat. Nagdelem sur. Nekat ni sabato ko atawa ka. Okay ne. Ang miskinin pinasak surga wallahu subhanahu wa ta'ala dihelu ambanele me adayahanin kuing tegelanan me kepung tini sa agama Islam amban dela ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita hindi yene 400 tahun dan buwa kaul 500 tahun sa men tegelanan dihelu pinasak wallahu subhanahu wa ta'ala memiskinin istiqamah ya tu Allah subhanahu wa ta'ala bisan dukti miskin tabut mate pinasa ko Allah subhanahu wa ta'ala magdalam surah dehelu amban ama dayhan le sumagawa adahan istiqamah rusab sumagawa peg enuhanden peg gemian eletanden 400 tahun mag-isak surga dehelu al miskinin istiqamah ya tu Allah subhanahu wa ta'ala dembuli dehelu ambanene manusia amadayahanin sumagawa istiqamah rusab Allah subhanahu wa ta'ala nangkan dadiawa dewa TV dahil nang tabidagay sa amin manusia amban heti ng kita medaw ambang kita hindi ada kala hape darajat den tuju Allah subhanahu wa ta'ala amban aku rehote nagkamuk amban kita sa amin tentuhanin la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum dakam ngendiawa etinen awla na manusia alay bisan agen pamayamnen pag napasten sa amyan petekangnen pemisranen gay hawa si kalamahan sumagawa galipat bang pag-alaman ito Allah subhanahu wa ta'ala tinangga niyan titinggal ne dayan manusia ine sa hape kauman yen ito Allah subhanahu wa ta'ala amban kan bisan ken abin me amban tumpukan ulama amban tumpukan me adayahan amban me tumpukan sa amen me kari atawa ine sa amin indagilis ene bisara martaba melengkew no ipangandakan Tuhanin sa amin sige tibigay na ine sumagawa din pinag-adatan bisan netin na amban manusa ilam maamban kao pas bentuk na amban kao sumagawa sali hinarapin agama Allah subhanahu wa ta'ala gay manjari kita magangan-angan we hat kita amban siya sumagawa bisara Tuhanin na kau pe ide hat darajat din nang kewetinen kalabihan din ang bankao niya nene manusia ito Allah subhanahu wa ta'ala. Umos niyan pesuno sidqul lisan. Si keempat ghaddul basar anil maharim. Lela nekerente nekipungtinan sa agama Islam. Sumagawa pamayam tendi gay pine ladyo gay pine tala manamalan. Dapin tabang lalahin bang si oras na nakakiterindayan de sa amin na sumulin asal agen ni lagbas niyan idendele pinayama na sa amin. Dinikidi sa may budyang-budyang no gay pinaklaro sinagwa magtempeng-tempeng tinampengan dukmata nintain na rinin niyan gulemayre niyan mataren luweren buwan ito sinipsip wa dinalahin sa amin. Lumeng kasayan pa janas SAN sumagawa lela na kerende na sa kamian, gelenda na kerela na kasamian kita bine. Duman na dyan, ikaw sumulan me ke miyan budjangan sa miyan. Laki upinte kuito me rihin ne. Nayuan me kaandanin me kaanun sa amin, me etinan niyan me. Wallahu alam ben na lato ka padyanas bangsa inge. Miyan me rihin sa amin, me sumulin na gate. Na etinan sali do. Aba iduk batanat, sumagawa ghaddul basar anil maharim bang hara dumen ni andano dumen men inaano kaulela dumen ni pung tiuren de samyaan dumen ni sipno dende na sumagawa gay etinen pinaladyo pamayanten dumen gay hasal inanuhan manamalan sumagawa kinontro pamayamin bang dumen ni etinen murim no samyaan demikian sabkam na kinandian iya rusab samyaan
Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Okaw Allah subhanahu wa ta'ala, okaw Muhammad akahanon. Sine, yene me umat nun, may kilalahan li mula-mula, na ambat pin siye pamayam bin asal gay pinaladyo atau pine gay pine betel bisara sa ini haja asal gay pine ek kamanaman pinayaman lagi bang pite tigi andan rukeo niya asal suway ni haja payamanon si keuhin payamanon si keuhin sa amihan atau ganda pinayaman nun metet ina ano pong tinaino rende andano sa amin anak no yan haja sumagawa bang etine ene menggay niyan hinala si kau ini dan kau itian dari kau nak tinuan pinayaman si kau yene niyan may parkala ali bang tikil no apply no ini dan istiqamah kau tu Allah subhanahu wa taala sumagawa bang sayan do kita ni kemon kepegbo ni kita ni kemon dumen ni tenggan ambalingkan ni dumen haja pinte we kita haja bisan amban pinte sine manusia bisan do ine en ne bang si duhen eti kahalan nen. Asal anda ini terbesar aku, terbawa aku besar tumpukan. Niya tu taman lisik sempat niyan pinte niyan ginis naga pete luku sinagwa. Ngurong kono kam signal bang pindi umus kuinduk na pinte kaya magtangang may tamarin sa numero tenga na ubus ko pagyabangga ini na etinen na inshallah si lika balik mangkin ubus ko pagye ek kapito maudu to seddi etin explain tadi ambad dan buat sa amihan ini parkala tu mangkin asal tumanan mana-mana ubus ko na atat to na okay ni na magmaap ka am bisan pa magkalawan tuan na sinur ana okay na nur so mga ko makaano magkalaw sa taking-taking ko yan so inshallah bisan na jepin dito enuta sal bisan me dito me minduelita lika bang tutul dito rambu age pe us kemo so inshallah enes bung tin siya tu bung tin sempu parkala ato haja ubus ko haja ne bung tin ito dene me anampat tu me an puasan balien dan gadul basar asal mata tandi ipati na ikapong tirihan sa agama Islam ipati lela na keprende ni kasamihan bang dumen ni hetinen na inihan murim tibi asal tikil tibi yan janjituan si kitabi ni tagna alay tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun tibikil tibi yan apply tibi ikuti sa Allah subhanahu wa ta'ala sike yan pesuno sidkul lisan niya adu asal kekah ban manusia bang misara ito ang kisayan niya manusia asal bentel bisara ngakal ngendusta fawailun yawma idzil lil mukadzibin Allah subhanahu wa ta'ala wa idha qultum fa'dilu lagi ini jadi mian kaya manusia alay saraban amban bangit hinang natura ubus hap darajat insya Allah subhanahu wa ta'ala sumagawa pag nakurain pa in sa atas na parkala sumagawa kayo adil fi aqwalihi wa adil fi af'alihi hetinan sumay kayo bang kayo misara sumagawa adja benal adil gaito ngendusta sumay gane pata ko si kam geket kuito tehti tebro kalam manusia aku tu lebih-lebih manusia lah kuito asal kekahanen asal bang binisrahin na mula-mula iti nanduben na pasal pag-aangin at siyempre sa pagdunya na asal tipo ne iti tinipo kita sa amihan bisrahin dumen ben na asal binisra dinustaan kayo sa amihan dusta pe misra kayo ubus nagay
Bangko mabaya inenan istiqamah tujutuhan tayo Rabbul Alamin. So sidqul lisan sumegwa akaw bangko wa idha qultum fadilu bangko misar asal sumegwa ine sumegwa haja asal benalin. Bisan pesaing gepeddi ine laat na samen bang benal petihun. Ito nga manjari niyan inine niyan pinagganti ito nang tinepukan yene mebenalin niyan pinaluwas yene nang mebenalin sa amin. Pumus, sike enem al-infaqu fi sabilillah. Ito etinen inibin ng pagnapaka. Pagnapaka, tagsadat ka tuja Allah subhanahu wa ta'ala. Dara natin ka bisratin. Mula-mula ito, bisratin kasi pag al-infaq, etinen yan, bang niya, ano po, magzakat kayo. Bang niya, magzakat. Etinen niya zakat. So, magsakatin, gano'n kawaziman kayo manusyain. Bang iti nang gadi aja nakatan gero iti nang kapag zakat dukawa atawanan manggero si umawat si hawne niyan na gero kita magzakat sa niyan sumegwa bang niya na ito bolang-bola besrato iti nang sumay pagwa ano pagge bang gadi get ko magkano magkapagsadat ina nagzakat sa mga zakat pardo lay bisanad sa pinte nagsadat ko sa niyan tinan basta niya aktivista wallahu subhanahu wa ta'ala sikaw tinipin Allah subhanahu wa ta'ala Man dhalladhi yukru Allah qardan hasana suratul Baqarah. Sino manusia mabaya mautangan Allah subhanahu wa ta'ala. Kemon kita bi tanayatan bi asal etad enutan bi kita mautangan tuju Allah subhanahu wa ta'ala insanian. Kanan sinid ni manusia mautangan Allah subhanahu wa ta'ala. Yene qardan hasana. Yene kum itu. Ito bang duman pardo zakat sa amin hinang nun, parduin zakat le, bumakapagsadak ka kayo, niida mo ang bankard, itinan, utang Allah subhanahu wa ta'ala si kao, banggay ber Allah subhanahu wa ta'ala. Niida bed nen, nagaan niya, ako ne, kao na, sadli, pamed na kitahin, yan kung ito Israel, sa amin, wa bishiru bil jannah. Ine, inakahan kita wa Allah subhanahu wa ta'ala, yan penungbas na kitahin sa amin na ini kakahinang te, seddi aban pardo lene seddi aban pardo le saben tahin ang wate kasunatanin sa amian ina pagsadakka to kadang buhay ni tinang pengeseban Allah subhanahu wa ta'ala sikiti sa amian gay kita niyan ine niyan gay kita lepas abani asa tung basan na kita yene niyan kakahinang te mga tudyo hele kemon wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum pero Allah subhanahu wa ta'ala kemon hap bagas tepengurong Allah subhanahu wa ta'ala sikam sa amin dirizki sin ini sa amin mahaplay mahalal lay sileban halal suwero sabhetinan kami ne ngurong sigantaan ene makaptudjuk amin tuju Allah subhanahu wa ta'ala sike mian tito Allah yasrif subagua kewge ine gay megbusa kaya ine wala tubadzir tabdhira Geko magibdara sa amin. Niya manusia, sobra na dayanin. Sobra na kasi nangganap ng gulhan niya. Luma na niya ani kompleto. Sa sakatan niya ani namagsapin tamang kinakan ina nagisra na niya. Sumiguha. Nalubak na kemon ito ng usalan arata ng sampay pinis may haram. Sampay pinis o sa nasaman si may mukadarat. Si may may drug, si may kitigualo, si may kamar. Ano pagkikana niya? Kompleto niya. Tapos inusal na sa amin, pagkikala na pangusahan na hartaan. Sa pay magsakat, agad-agad din, itikulay na, hetinin ka, itikulay sa nakatan sa amin. Ubus, ine, hetinin mag-israp ni, mag-busa niga na niya ine, miyan gantaan na sa amin, siluman na magkahap, iyan pinegas kiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, durok bang ka istikama sumaguwa, bang ikang hartaan o pagpanawagon na si me, kung may tibis na may kurhan, tibis na si pagtutut ilmo, pag kinang madrasa, pag kinang masid, pagbalik kurat. Kaya mo na indagin sa kanta maghap, ina ipag masalam, benda hadja bang si, nag-israp kaya tinang ganyan kungunahan ni Lut kata dumartaan sa amin. Umos, si Kewalo, istiqama manusiyain bang tahinang ni, Allah yatlubul alu, ina ko agal lumiyan. Si Bayda kaya hetinan magtakabur, magpalangkew-langkew, si Baranno. Kung ito bisarahin lumiyan, dumahalo na bisara kung si Esok Rialay.
Kati ane henunen, gekeo. Dina piha-piha no bang kuing kitelebayan nun bang kinkyaw diata ang bansewe no. Gai. Bisan pasaing gana darazat duen no nasabi ko at sa kayong lumian ne. Sumigwa asal sumay ko pe-level si Marusya ina meri oban ke ulay. Ganiya. Tinen tandaan ini kita kemo manusia in asal pinapati wallahu subhanahu wa ta'ala. Ne tandaan yan pinapati. Tandaan yan kita sali-sali sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang may keulamaan pin na pinapati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna ka mayitun. Kau pin na okay Muhammad kau hindi na mati. Kau kemon na sabi ang ko pinapati. Rugi sa amin. Ni tandaan yan. Sumigwa kita sali-sali simu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayabka wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Gani atebbi. Kemon meninggain dan buah-buah metebin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumigwa itin ang kita bi. Subay level ke manjari kita. Eula na kita tao. Eula na kita dayahan. Eula na kita habbentuk dan sabihan. Sindua hingga igay manjari kita diata ante. Takabburante ni suwe tele samian. Mian pinegas kita wallahu subhanahu wa ta'ala. Ini tilka darul akhiratu. Naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Igay makazari al-akhiratin asal pemisuko. Bag manusia magtakabur, magpalangkaw-langkaw asal gated. Hinalal wallahu subhanahu wa ta'ala gated manjari. Pinasik wallahu subhanahu wa ta'ala dalam surga. Yan manusia magtakaburin. Tegge dem buwa aban sifat etin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang to magtakabur etin bagsirik to Allah subhanahu wa sirik. Na kemon duse inampun. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sumarwa bang nekaw martabat si magsirik. Gani ayo ayat Tuhanin tampal klaro. Tampal tag bisara Tuhanin kemon duse inampun sumarwa ini. Bang nagsirik tujuye sirik ni etin menjadi sirik na kyaw. Manusia alegane. Lepas ng banili Allah subhanahu wa ta'ala. Di manjari sumarwa yan manusia etinan mian susi akhiratin kung iti bisaramian pinasek dari luid ele manusia lama-lama magpalama-lama dia martabat ng si manusia sumegwa etinan basag kudaktawan nen basag etinan aktal nen basag zikir nen tuju Allah subhanahu wa ta'ala gaybekka kasiyam al-muhafadhatu ala salawatil khams itu une ini pusan den niyan sumegwa pihala tabi in sambahayang limewaktuhin Paya tabi in sambahayang limewaktuhin bin Allah subhanahu wa ta'ala hafidhu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin us inin pereng kunasi al-muhafadhatu ala salawat al-khams murtabit subjektif ini insyaallah sumud deh konya kurungan dikutab yan waktu mangtinin continue ko duk ire kudet tawan sambahayangin duk surga Allah subhanahu wa ta'ala duk lebinen bang ene Tuhan tebe rabbul alamin subhan tagge te bisara itu sumegwa si bisara ene si bisara dembua sabihan si mian leta dembua kitewi insyaallah si kesempuk dembua as kesempu al-istiqamah ala sunnati wal jamaah. Ini bisratu niyan tinen kume kita binetu samian. Dumen tinen nagpirak-pirak dumain ten samian pagi aku amban tumuran atau aku amban sumisip atau aku amban tipu-tipu aku amban limitan aku amban semua gai. Sumagwa kemon bangsa muslim bangsa mukmin suway magdembua bang inenan pag-agama hetin agama tu Allah subhanahu wa ta'ala rapin duk ngantan ini si sunnat ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganiya gay manjari kita pinain saman amban anuku amban gay sunagwa ini bi Allah subhanahu wa ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili gay makazari sunagwa ini hinarap ay bisahin bang idenan agama tagbisarahin agama Allah subhanahu wa ta'ala ga hetinan mene bangsa samian mian belingkaw darajat nen tuju Allah subhanahu wa ta'ala pag-agama ni nene gabang sa ara gabang sa sumegwa pin Allah subhanahu wa ta'ala nagdembu agaam
si magawa si pagdambuan bipinamantuhanin kay Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum, bangsine metelewin, bangsine yatina ine me harap to Allah subhanahu wa ta'ala dembus-bus magdembus-bus to jain na may pungtini may kipungtin sa agama Islam bang ito pinataek ka yatin ang taanen sumagawa orasin sobra ni amban mo sobrahin teng oras ni sobra na murah-murahan sila balik insyaallah etinen na bisan sa sidiki etinen pasal niyan kapito be etinen be dan ngan tak binisara si menuto pe song-song sa sidiki na bang niya oras ko etinen beledi ko niyan pasakop to si enubi to bisan ko tao si yene luma-luma dito si metubukan to na insyaallah etinen sila balik mangkin ito subpatante bene mo to sidiki tapos ang banmian asal ako to magkamali sumagawa Allah subhanahu wa ta'ala pangampun dukka betin magmaap kam si ako ibinin magpampun ko sa Allah subhanahu wa ta'ala hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.